Dyma'r cwestiwn. Fel gyda nifer o gwestiynau mathemateg lefel A, yn benodol gyda'r cwestiynau pur yn uned 1 a 3, mae'n eithaf byr pan wedi ysgrifennu ar y tudalen. Nid oes yna lot o eiriau, dim lot o symbolau. Hynny, cynigwyd am y cwestiwn cymharol byr yma 6 marc. Y pic cyntaf i'w wneud yw i benderfynu beth mae'r cwestiwn amdano. Mewn gwestiynau byr fel hyn, mae angen i chi edrych am gair allweddol. Cynnig fi mae y gair allweddol fan hyn yw yr un yma, sef Hafaliad. A bod hwn yn Hafaliad, fel arfer ein dull nawr o tygau a lefel A yw i ddatrys yr Hafaliad. Dylsech fod yn ymwybodol mai nid yw hynny bob amser y lles, ond yn y lles yma gyfynna'r cwestiwn yn glir wrthym i ddatrys yr Hafaliad. Felly pa fath o Hafaliad ydyw a beth yw'r anhawsterau gyda'r Hafaliad yma? I ddechrau, mae'r newidyn sy'n anhysbys, felly yma'n theta, mae'n onglau, mae'n ymddangos yn dau lle. Un naill ei ochr i'r Hafaliad. Dyma un peth all fod yn anodd i drin. Anhawster arall yw bod dau ffwythiant trig wahanol yn ymddangos yn yr Hafaliad. Mae rhaid i chi benderfynu pa un o'r anhawsterau yma sydd y fwyaf sylweddol, oherwydd fel arfer dyna'r un bydd rhaid i chi edrych ar yn gyntaf. Gan fod hwn yn cwestiwn lefel A, dylsedd ddod i eich sylw bod yr anhawster gyda'r ffwythiannau yn fwy o beth byddwch yn gweld yn lefel A, yn hytrach na'r newidyn anhysbys yn ymddangos ar y ddau ochr. Felly beth yn mynd i edrych ar y ffwythiannau trig? Sut ydyn yn trin Hafaliad sydd y ddau ffwythiant trig wahanol? Mae yna dull safonol fan hyn, a hynny yw i ddefnyddio unfathiant trigonometrig. Yr unfathiant trigonometrig sydd angen arno mewn yr achos penodol hwn yw'r unfathiant trig sylfaenol. Mae'n yr un fathiant trig mwyaf syml, a felly ar y foment yr unig un ydych yn ymwybodol o. Gallaf cadarnhau chi fod yna lot fwy o unfathiannau trig i ddod, ond yn achos yma dyma'r un sydd angen arno. Dylsech fod yn ymwybodol o fled daw'r unfathiant trig yma o. Rydym mae'n cael dyfynnu yr unfathiant yn y cwestiwn yma, ond mewn gwestiynau eraill, efallai byddwyd yn gofyn i ni profi fe. Dylsech hefyd fod yn ymwybodol o ystyr geometregol yr unfathiant yma, a sut mae'n gysylltiedig i theorem Pythagoras. Felly, yn ein lles ni, rydym yn mynd i ddefnyddio yr unfathiant trig i ymnewid rhywbeth i mewn i'r term trigonometreg mwy cymhleth yn ein Hafaliad. Dyna'r un ar yr ochr chwith. Felly mae angen arnom i aldrefnu yr unfathiant trig fel hwn. Felly cos sgwar theta yn haflu 1 minus sin sgwar theta. Felly beth yn mynd i ymnewid hwn i mewn i'r Hafaliad greiddiol. Felly rydyn yn ysgrifennu y cos sgwar theta ar yr ochr llaw chwith. Rhowch hwn y Hafaliad i ni lle ymddangoso'r newidyn anhysbys. Dal dwywaith, ond nawr mae dim ond un math o ffwythiant trig, y ffwythiant sin. Mae nawr angen i ni trin yr Hafaliad yma, gwneud peth casglu a symleiddio. Yn gyntaf rydyn yn mynd i ehangu'r bracedi, a falle byddwch wedi meddwl am wneud hyn beth bynnag. Nawr gallwn nhw trefnu'r termau, rydyn yn mynd i wneud 2 cam syml algebraidd sy'n gadael hwn i fi. Dylsech gwneud yn siŵr eich bod yn deall y 2 cam algebra sydd wedi digwydd fan hyn. Yn bach fwy anodd i ddeall yw pam gwnes i y 2 cam benodol yna. Y hint fan hyn yw bod yr ochr llaw dde o'r Hafaliad wedi cael ei adael fel 0. Dylsech hwnnw awgrymu'n gryf i chi ble mae'r cwestiwn yma'n arwain ni. Mae nawr rhaid i ni edrych ar yr ail o'r 2 anhawster a oedd yn bresennol gyda'r Hafaliad yma. Hynny yw fod y theta dal yn ymddangos dwywaith. Mae yna fel arfer 2 dehongliad ar yr agwedd penodol yma o Hafaliad. Gallai fod yn Hafaliad llinol, lle ymddangoso'r newidyn anhysbys dwywaith, a byddwn yn gwybod beth i'w wneud fan hyn ar sail mathemateg tygau syml, tygau gradd D neu E neu rhywbeth fel hwnna. Ond hwn yw'r un arall o'r opsiynau amlwg, sef beth sydd gennym fan hyn yw Hafaliad quadratic. Iawn, felly byddwn i'n newid y sleid nawr. Dyma'r Hafaliad eto, a falle byddech neu ni fyddech yn adnabod hwn fel Hafaliad quadratic. I wneud y cysylltiad yn fwy glir i weld, beth bydd y mwyafrif o ddisgyblion yn gwneud ar y pwynt yma yw i osod y ffwythiant sin theta fel newidyn x. Felly, ymddangoso'r Hafaliad nawr fel hwn.
Os ydych yn fwy hyderus, efallai byddwch wedi gwneud rhywbeth mwy doeth, beth sydd i osod sin theta fel S. Mlaen i chi pa lythyren ydych yn defnyddio ar gyfer eich newidyn newydd. Ar y degau, cyfeiriwn at y fath yma o beth fel newidyn mempwyol o fewn hafaliad. Os ydych yn fwy hyderus eto, efallai byddwch yn hapus i osgoi y cam yma yn gyfan gwbl a charwn ymlaen â hafaliad quadratig yn defnyddio'r newidyn sin theta. Mewn unrhyw achos, mae'n siŵr o fod y gorau i ysgrifennu'r hafaliad fel hwn, fel beth sydd gen i ar y sgrin fan hyn, oherwydd dyna beth bydd yr arolwr yn disgwyl gweld. Felly nawr mae gennym hafaliad quadratig yn hermau x, sydd ddim yn edrych mor wael i drin, gyda dim ffwythiannau trig yn ymddangos. Ar y pwynt yma yn y cwestiwn, mae angen i chi ddangos eich bod yn gallu datrys y hafaliadau quadratig. Yn gyntaf, fel byddwch yn gwneud yn tygau, mae angen i chi edrych i weld os gallwch ffactorio'r hafaliad. Ydy hyn yn bosib? Yn y lles yma, mae yn. Iawn, felly byddwch yn rhoi y ffactoriad, na fe. Beth byddwch yn gweld o fewn cwestiynau 1 a 1 ar y pwnc yma yw, o brofiad, mae'n fel arfer yn bosib i ffactorio'r hafaliad. Nawr, ni allaf cadarnhau bydd hynny bob amser y lles i chi. Felly, os nid ydyw'n bosib ffactorio, mae yna 2 opsiwn. Naill mae rhaid i chi gwneud rhywbeth gwahanol ar gyfer datrys y hafaliad, enghraifft trio cwblhau'r sgwâr, neu defnyddio'r fformwla quadratig, neu yr opsiwn arall yw ei fod yn bosib rydych wedi gwneud cymsyniad. Gall un gwall bach, falle yn y cyfnodau, neu yn y symbolau fel plus neu minus, arwain hi hafaliad quadratig ni ellir ei ffactorio. Lle os yn gywir byddwch yn gallu ei ffactorio. Bydd hynny'n broblem sylweddol i chi, mae angen i chi gwneud eich algebra ofalus iawn. Felly, gallwn weld ei fod yn bosib i ffactorio yr hafaliad, ac o'r ffactorio gallwn dyddwytho fod rhaid i naill llai 1 o'r ochr bracedi yna fod yn 0. O'r rhain, gallaf cael y 2 datrysiad posib ar gyfer x ar gyfer fy hafaliad quadratig. Naill lle mae x yn hafal i 1 minus 1 trydydd, neu mae x yn hafal i 1. Ar y pwynt yma, mae nawr angen arnom i roi hwn yn ôl yn hermau theta. Cofiwch roedd x yn cyswnu mempwyol, a fe wnaethom ni ei gyflwyno i yn helpu dangos datrysiad i hafaliad. Ni ddefnyddiodd yr arolwr y llythyren x, felly mae rhaid i ni mynd nôl a'i rhoi yn hermau beth gyfynnodd yr arolwr. Cynrychiola x sin theta. Felly rwy'n nawr yn mynd i ysgrifennu y llinell olaf yna fel sin theta. Felly, yn lle cael x yn hafal i minus 1 trydydd a x yn hafal i 1, mae nawr gennym sin theta yn hafal i minus 1 trydydd a sin theta yn hafal i 1. Y 2 o'r rhain galwn yn hafaliadau trig syml. Dim hafaliad quadratig, ond hafaliad llinol syml trig sy'n cynnwys dim ond 1 ffwythian trig, felly y ffwythian sin yn y lles yma. Beth yn mynd i cario ymlaen yn y ffordd amlwg? Beth yn mynd i gwrthdroi y ffwythian sin ym mhob achos? Felly mae theta naill llai y gwrthdro y sin o minus 1 trydydd neu y gwrthdro y sin o 1. Eto, defnyddio y dull amlwg fan hyn a defnyddio ein cyfrifiannell i ddweud beth yw gwerthoedd theta. Yn yr achos cyntaf, cawn bod theta yn hafal i minus 19.47 gradd, ac yn yr ail achos mae theta yn 90 gradd. Gallwch wedi cyfrifo yr ail achos heb cyfrifannell, ond wedi'r cyfrifannell wrthom ei fod yn union 90 gradd. Mae'r datrisiad cyntaf yn dygolyn lletwydd, a mae angen i chi benderfynu sut ydych chi'n mynd i dalgrynu y dygolyn yna. Nodaf bod yn cynllun marcio yr arolwr maent yn mynd am 2 lledigol, felly gwnaf yr un peth fan hyn. Yn symud ymlaen te, beth i ni fynd yn ôl i'r 2 datrisiad yma? Os oeddwn yn gadael y cwestiwn fan hyn, byddwn yn colli marciau. Mae nawr rhaid i ni defnyddio peth o'r priodweddau o'r ffwythiannau trig. Mae yna 2 priodwedd o'r ffwythiant mae rhaid i ni defnyddio i gynhyrchu datrisiadau yr hafaliad yma. Yn gyntaf yw beth galwn y priodwedd cymesur o'r ffwythiant sin. Dyweder priodwedd cymesur wrthom, beth bynnag roedd ar cyfrifannau lluni ar ôl gwneud y gwrthdro o'r ffwythiant sin, y datrisiad arall sy'n gysylltiedig i hwnna gan gymesuredd yw 180 grad tynnu i ffwrdd beth bynnag roddodd y cyfrannell i chi.
Felly, yn y lles o minus 19.47 gradd, datrysiad arall yw 180 gradd tynnu i ffwrdd hwnna, sef 199.47 gradd. Yn gyfatebol i'r datrysiad gwreiddiol 90 gradd, 180 gradd tynnu i ffwrdd hwnna yw hefyd 90 gradd. Felly'n edrych ar beth sydd gennym ar y sgrin yma, mae gennym 3 y datrysiad gwahanol. Ar y pwynt yma, dylsaf dal ei galw'n datrysiadau posib, rhai gallwn gael, neu gallwn falle gael. Neu ni felly y 3 ar y gwylodiad, dyna rai fi'n siarad amdano. Oherwydd rydym dal heb ystyried manylion penodol, neu peth manylion penodol a oedd yn y cwestiwn. Felly 3 datrysiad gwahanol posib, minus 19.47 gradd, 90 gradd a 199.47 gradd. Mae'n hawdd rhaid i ni defnyddio yr ail priodwedd pwysig o'r ffwythiant sain, sef ei briodwedd cyfnodol. Byddwch yn cofio bod sain yn cyfnodol a chyfnod 360 gradd. Felly sut ydyn yn gallu defnyddio y ffaith hwn fan hyn? Dyma'r tri datrysiad o'r sleid yn blaenorol. Meddai y priodwedd cyfnodol o'r ffwythiant sain ei bod yn gallu adio neu tynnu i ffwrdd unrhyw lluosydd cyfenrifol o 360 gradd i a o pob un o'r datrysiadau yma. Bydd hynny'n cynhyrchu 3 teulu dwywaith yn feidrol o datrysiadau fel hwn. Yma, defnyddiodd y symbol ... i ddangos bod pob un o'r 3 dilyniant yma fan hyn yn dwywaith yn feidrol. Dechreuaf o tuag at minus yn feidredd a chario ymlaen i tuag at plus yn feidredd. Felly ar y foment mae gennym 3 teulu dwywaith yn feidrol o ddatrysiadau. Mae hynny'n nifer fawr o ddatrysiadau. Y ddatrysiadau gwreiddiol wrth dal yn blaenorol gallwch gweld yn y glas. Y cam nawr yw i bigo allan pa rai o'r ddatrysiadau yma sy'n addas ar gyfer y cwestiwn. I hwn mae angen i ni edrych ar ran olaf o'r cwestiwn yn y llinell top fan hyn. Gofynnwyd am y datrysiadau rhwng 0 gradd a 360 gradd yn unig. Felly edrychwn yn ofalus ar ein rhestr o ddatrysiadau fan hyn a pigo allan y rhai rydyn am gael. Felly dyma ni fan hyn nawr, bydd yn y gwyrdd. Felly bydd yn rhoi ddatrysiadau yn y gwyrdd. Dyma nhw. Felly dyna ni. Dim ond 3 o nhw sy'n addas. Byddai'n dda ar y pwynt yma i ysgrifennu eich atebion allan mewn trefn cynyddol. Nid yw'n swydd yr arholwr i bigo allan yr atebion cywir o beth ydych wedi nodi lawr ar y cyfan. Mae angen i chi ddod i'r arfer o gyflwyno pethau'n glir i'r arholwr. Felly rwy wedi pigo allan fy 3 datrysiad a'i ysgrifennu yn rhefn rhifiadol cynyddol. 90 gradd, 199.47 gradd, 340.53 gradd. A dyna'n ateb cyflawn ar gyfer y cwestiwn penodol yma. Beth yn mynd i adolygu peth o'r sgiliau craidd roedd rhaid i ni dangos i'r arholwr mwyn cwblhau y cwestiwn yma'n llwyddiannus. Felly rhif 1. Trin algebra. Nid oes yna llawer o gwestiynau lefel A sydd ddim yn gofyn am eich gallu i drin algebra. Weithiau byddai'n eitha syml, ond ar y degau eraill byddai'n fwy heriol. Yn y cwestiwn yma, cofiwch roedd rhaid i ni gwneud peth ail trefnu o'r hafaliad. Roedd rhaid i ni ehangu bracedu, symud termau, ac ar lefel bach fwy uwch, roedd rhaid i ni dangos y gallu i drin hafaliadau cwadratig. Nesaf, felly mae'n sgil yn benodol gyfer lefel A, roedd rhaid i ni defnyddio yr unfathiant trig sylfaenol sin sgwâr theta plus cos sgwâr theta yn hafel i 1, a roedd rhaid i ni roi hwn i mewn i'r cwestiwn yn gywir. Yn anhwyrach yn y cwestiwn, roedd rhaid i ni dangos dealltwriaeth o ffwythiannau trig a sut i ddatrys hafaliadau trig syml. Cyfynnodd hwn i ni defnyddio o ffwythiannau trig gwrthdro, neu ffwythiant trig gwrthdro ar ein cyfrannellau, ond hefyd i ddefnyddio y priodweddau cymesur a chyfnodol o'r ffwythiannau trig. Y ffwythiant sain oedd o dan sylw yn y lles yma, ond o bosib yng ngwestiynau bydd angen i chi ddangos dealltwriaeth tebyg gyda'r ffwythiant cos a falle y ffwythiant tan.
ac mae oherwydd y lefelau yma o her algebraidd, fel gyda'r hafaliadau cwadratig a priodweddau y ffwythynnau trig, byddwch yn aml yn diweddu am mwyn y gyn datrysiad ar gyfer cwestiwn fel hwn. Mae'r arolwr yn wybod os oes gennych y nifer cywir o ddatrysiadau. Mae'n bosib mewn fersiynau eraill o'r cwestiwn yma, byddwch yn cael mwy na 3 datrysiad. Mae'n bosib gallwch cael llai na 3 datrysiad. Byddwch yn awgrymu mewn cwestiynau fel hwn 2 neu 3 neu 4 datrysiad yw'r arfer. Beth yn mynd i edrych ar peth o'r sgiliau ehangach defnyddion yn y cwestiwn a pheth cysylltiadau sydd ddim falle'n angenrheidiol ar gyfer y datrysiad o'r problem penodol yma, ond byddai'n eich helpu i chi gysylltu y gwaith yma gyda'r rhannau eraill o'r sylabus. Yn gyntaf, defnyddio'n beth galwaf yr unfathiant trig sylfaenol, sin sgwâr plus cos sgwâr yn haflu 1. Lle ydy hwn yn dod o? Pan ddysgoch amdano trigonometrig am y tro cyntaf yn tygau, neu o bosib y math blwyddyn 9, mae yw'n wneud â thrionglau onglau sgwâr. Dyma y triongl ongl sgwâr, lle mae gan yr hypotenuse hyd 1 uned. Rwy wedi labelu yr isaf o'r onglau lem, felly yr un tuag at y sail fel theta. Felly ar y triongl yma, bydd trigonometrig sylfaenol yn dweud wrthoch bod yr ochr agos o'r triongl yn yr hypotenuse lliosi ar cos yr ongl a ddangoswyd. Felly un lliosi ar cos theta sy'n cos theta. Bydd yr ochr cyferbyn yn hypotenuse lliosi ar sin theta, felly un lliosi ar sin theta sy'n sin theta. Os cyfunwn peth o'r trigonometrig tygau gradd B yna, gyda peth gwaith tygau gradd C, theorem Pythagoras, gwydden fod swm y sgwariau o'r ddau ochr byrraf yn hafal i'r sgwâr o'r hypotenuse. Yn ysgrifennu hwn i lawr, cawn hwn fan hyn. Felly ni'n cael wedyn y sin sgwâr plus cos sgwâr yn hafal 1. Felly, fi jyst ma'n tynnu fel lan, yna ni. Okay. Dyna pan weithiau caiff yr unfathiant trig sylfaenol ei alw yr unfathiant trig Pythagoreaidd. Felly, y Pythagorean trig identity yn Saesneg. Y problem fan hyn yw rydw wedi profi hyn dim ond am pryd mae theta yn ongl lem. O fewn triongl ongl sgwâr, mae rhaid fod y ddau ongl sydd ddim yr un ongl sgwâr fod yn lem. Felly nid ydw wedi profi ei fod yn wir ar gyfer unrhyw ongl theta, ond yn wir mae yn. Cysylltiad arall, efallai bydd y rai o chi sy'n gyfarwydd o'r fath yma o gwestiwn rydym wedi edrych ar. Ar y pwynt yma'n bach wedi synnu fy mod heb defnyddio unrhyw beth i'w wneud gyda graffiau. Ni ddangosas graff a ni ddefnyddios graff trig i gyrraedd y datrysiad. Mae hynny oherwydd yn bersonol, ni welaf graffiau trig yn rhy defnyddiol ar gyfer cwestiwn fel hwn. Ond efallai byddwch chi yn, felly beth yn mynd i cael edrych ar hwn? Os ydyn ni'n mynd nôl i'r cam yma, lle roedd rhaid i ni datrys 2 hafaliad trig syml, dyma lle gall graffiau trig fod yn defnyddiol pan yn datrys hafaliad trig syml. Os oeddwn ni'n mynd i lunio graffiau addas ar gyfer yr hafaliadau yma, byddant yn edrych fel beth sydd yn y gwilodd fan hyn. Dangoso'r graff ar yr ochr llaw chwith, y graff sin yn glas a y haflu -1 trydydd yn felyn. Y graff ar ochr llaw dde, eto y graff sin yn glas a haflu 1 yn felyn. Mae datrysiadau yr afaliad ar yr ochr llaw chwith yn cyfateb a chroesdoriadau y ddau graff ar yr ochr llaw chwith. Felly y cyntaf nhw, yr un rhoddodd fy nghyfrannell i ni, ydy'r gwerth yna o theta. Os cofio roedd hyn yn negatif, gallwch gweld y graff i fod yn negatif, a dyna pam ni ymddangosodd ef yn y datrysiad terfynol. Cadwedd deg grad tynnu i ffwrdd y datrysiad hwn yw fan hyn. Ymddangosodd hwn yn ein datrysiad terfynol, a mae'r datrysiad cyfnodol, felly yr un sy'n 360 grad plus y datrysiad a gwerth negatif yw hwn fan hyn. Felly ymddangosodd y ddau datrysiad yna yn y datrysiad terfynol. Nhw yw'r unig 2 crostoriad rhwng 0 a 360. Mae'r faliad arall bach yn symlach, yr unig lle mae'r graffiau crostori yn cyffwrdd yw y pwynt yma fan hyn, yn o'r top. A hwn oedd y theta yn haflu 90 gradd a'r trydydd datrysiad. Rydych methu darllen gwerthoedd union o raff,
ond efallai bydd yn eich helpu i weld y priodwedd cymesur a chyfnodol. Felly credaf yn fwy ddefnyddiol ar gyfer deall y ffwythiannau trig yw beth galwaf y diagramau cylch. Caiff hyn hefyd i'w wybod fel y diagram cost i AST neu cast neu ASTC yn Saesneg, ond mae'r diagramau cost dim ond yn rhan bach o hyn. Mae'r diagram cylch yn cynnwys llawer mwy, felly dyma fersiwn o'r diagram cylch byddwch fel arfer yn gweld. Beth llunio fan hyn yw y cylch uned, cylch radiws 1, canol yn y tardbwynt, a lluniwyd un radiws penodol o'r cylch. Gwna y radiws a lluniwyd ongl theta ar eich x positif. Mae theta yn fesur o droi. Felly yn y diagram yma, gall theta fod yn ongl sy'n fwy na 90 gradd. Gall theta fod yn ongl aflem neu atblyg. Gall fod yn negatif os cymeraf y mesur yn glocwedd o'r uchelen x positif. Eto, yn debyg i fy diagram o'r blaen, mae'r ochr agos o'r triongl yn cos theta a mae'r ochr cyferbyn yn sin theta. Felly ar gyfer pwrpas y cwestiwn yma, mae gen i diddordeb yn y ffwythian sin. Mae'r sin o ongl yn hafalu vertigol, yr ochr cyferbyn o'r triongl yma. Neu i rhoi mewn ffordd arall mwy dynyddiol, sin yr ongl yna yw y cyfesuredd yn y o'r pwynt ar ben y radiws yna. Felly edrycha'r ongl fan hyn fel tua 70 gradd, mae sin o 70 gradd yn ychydig yn is na 1. Gall yn gweld fan hyn. Gall priodwedd cymesur y ffwythian sin cael ei ddangos fel hwn. Felly lluniau radiws arall fan hyn, felly fi'n mynd i gael y radiws dotiog, felly fi'n mynd i ychwanegu hwn mewn nawr. Felly bydd e'n troi lan yn ni fyna. A mae hyn yn lleoliad lle mae'r ongl wedi ei fesur o'r uchelen x positif yn 180 gradd tynnu i ffwrdd o'r ongl rwy wedi dangos fan hynny. 180 tynnu i ffwrdd tua 70 gradd. Felly mae'r radiws newydd yn cael ei fesur o tua 110 gradd o'r uchelen x positif. Gallwch weld fod y cyfesuredd yn y o'r pwynt ar ben y radiws yma yr un peth a chyfesuredd yn y pwynt ar ben y radiws greiddiol. Felly dangosa y diagram cylch fod sin o theta yr un peth ar sin o 180 gradd tynnu i ffwrdd theta. Dyna sut cael priodwedd cymesur y ffwythian sin ei ddangos yn y diagram cylch yma. Byddai hefyd falle yn dda i chi feddwl am sut gall priodweddau cymesur y ffwythiannau cos a tan cael ei dangos yn y diagram cylch. A felly bydd hynny ar gyfer amser arall. A hefyd gall priodweddau cyfnodol y ffwythiannau sin o cos cael ei dangos yn y diagram cylch.